fi yw Lloyd, a dyma Heledd, a ni yw cyflwynwyr cic ar Stwnsh. A heddiw, da ni'n mynd i chwarae gêm i weld os ydy'r enwau ar y rhestr yma yn athletwyr proffesiynol neu yn ddawnswyr proffesiynol off yr rhaglen Strictly Come Dancing. Nhw cynta. Graziano di Prima. Eidaleg fi'n meddwl. Dwi'n meddwl hefyd. Fi'n meddwl, nhw'n neud lot o dawnsio yn neud, ydyn nhw? Ydyn nhw? Fi'n mynd i mynd gyda Strictly. Wyt ti? Ydw. Na, athletwr, dwi'n mynd i ddweud. Gan i weld. Gan i weld sy'n ni'n gywir. Oh, Strictly! Yr un nesaf yw Nadia Comaneci. Ww. Be ti'n meddwl? Wel, o'n i'n anghywir tro gynta, ond dwi'n mynd i sticio efo'r atab athletraig. Ti'n meddwl, fi'n meddwl Strictly to dwi'n. Wyt ti? Ydw. Na. Ydw. Gan i weld. Gan i weld sy'n ni'n gywir. Athletraig sy'n ei gymnasteg o Romania. Haha. Chwarae teg. Un. Tiago Braz. Dwi'n mynd i dweud athletwr am un yma. Ia? Ie. Oce, na i ddeud dawnsiwr ta. Tiago Braz, mae'n dod o Brazil a mae'n neud y polyn yn athletau. Nancy Chu, fi'n meddwl athletau yw, fi'n meddwl gymnasteg. Ia? Ie. Dwi'n mynd i ddeud athletraig hefyd. Na! Oh, Strictly! Da ni'n anghywir fyna. Oh, dwi'n mynd cofio hi. Almaz Ayana. Dawnsroig. Athletraig. Athletwr pellter hir o Ethiopia. Anton Dubek. O, mae'n tense nawr hefyd. Athletwr. Athletwr. Wel, sori Lloyd, sy'n anghywir achos mae o'n ddawnswr ar Strictly. Anton Dubek. Pavel Fajdek. Dawnsiwr. O'n i'n mynd i ddweud athletwr, so... Oce. Oh, Morthwyl, mae o'n neud o gwlad pwyl. Ei, gym gyfartal, mae hwnna'n digon teg, ti'n meddwl? Yndi, ond dwi'n siomedig iawn bod fi ddim wedi ennill.